Hola chicos, hoy les traigo cómo poner un sonido de arma para el 5M, un soundpack como le quieran decir, para que cambie el sonido del arma, como el sonido esto. Así se, por ejemplo, cambias el sonido y nada, eso. Primero te vas a tener que venir a archivos, después de pasar obviamente el soundpack al escritorio, como siempre hay que hacer. Después te tenés que venir acá, en archivos de programa por 86, Steam, Steam Apps, Common, te vas a Grand Theft Auto, por 64, Audio, SFX, y lo que tenés de tu escritorio lo pasás a un espacio en blanco. Así de fácil es. Vos venís normalmente, archivos, explorador, pones completo, disco local, archivos programa 86, Steam. Después de Steam tenéis a Steam Apps, Common, GTA por 64, Audio, SFX, y pasas el sonido de armas acá, este espacio. Es muy fácil y nada, espero que les haya servido mucho. Y nada, para encontrar esos sonidos de armas vas a tener que venir a nuestro DS. Y nada, acá tenés todo sonido de armas, todo, literalmente todo tenés. Así que bueno chicos, nos vemos y aguante perra vida.